Imaynalla kashankichis? Kunan ñawirisunchis Hechos jisq'on t'aqapi uj chijllayninmantapacha. Chaykama Sauloqa Señor Jesuspi creejkunata wañurachillaytapuni munaspa kuraj kaj sacerdotewan parlaj rerqa. Paymantataj mañarqa ordenta Damascopi kaj sinagogaspi rikuchinankupaj Señorpaj ñanninta qhatejkunata qharista warmista ima tarispa, maki watasqasta Jerusalenman apananpaj. Jinapi ñanta rishajtin Damasco llajtaman qayllashajtinña cielomanta uj k'anchay Saulota muyuykorqa. Paytaj pampaman urmaspa parlamojta uyarerqa, Saulo, Saulo, imaraykutaj qhatiykachashawankiri? nispa. Chantá Saulo taporqa, Pitaj kanki, Señor? nispa. Parlamojtaj kuticherqa, Ñoqa kani Jesús pitachus qan qhatiykachashanki chay, manami allinchu qanpajqa, yunta jina ayjonpaj puntanqa jayt'anaykeqa, nispa. Saulotaj mancharisqa kharkatispa nerqa, Señor, imatataj munanki ruwanayta? nispa. Jesustaj kuticherqa, Jatarispa llajtaman yaykuy, chaypitaj nisonqanku imatachus ruwanaykita, nispa. Saulowan rejkunaqa manchariwan mana parlasllapapis, mana parlallatapis aterqachu. Parlamojllata uyarerqa, nitaj ni pita rikuspa. Chantá Sauloqa pampamanta sayarispa ñawisninta kicharerqa, manataj imatapis rikuyta aterqachu. Makinmanta aysaspa Damasco llajtaman pusarqorqanku, chaypitaj karqa kinsa p'unchay junt'ata mana rikuspa, mana mikhuspa, nitaj ujyaspa. Chaypacha Damasco llajtapi karqa Jesuspi creej uj runa Ananías sutiyoj. Señor Jesustaj mosqoypi jina rikurispa payta nerqa, Ananías, nispa. Paytaj kuticherqa, Kaypi kashani, Señor, nispa. Señortaj payta nerqa, Sayarispa riy cheqan calle nisqaman, Judaspaj wasinpitaj tapuy Tarso llajtayoj Saulomanta, imaraykuchus payqa Diosmanta mañakuspan. Payqa mosqoypi jina rikorqa Ananías sutiyoj runata yaykumusaspa, paytaj makisninman llanqhayqojta watejmanta rikuyta atinanpaj. Ananiastajrí kutichispa nerqa, Señor, ashkha runasña willawanku imaynatachus chay Sauloqa Jerusalenpi qan creejkunata anchata ñak'arichisqanta. Kay llajtamanpis jamun kuraj sacerdotespaj ordenesninwan qanpaj sutiykita oqharispa Diosninkupaj rejsikapusonkunata jap'irachinanpaj, nispa. Señortaj nerqa, Rillay, imaraykuchus ñoqaqa payta ajllani kamachiy kananpaj, ñoqamantajtaj willananpaj mana judío kajkunaman, rejkunaman, jinallatataj israelitasmanpis. Ñoqaqa payman rikuchisaj may chhikatachus sutiyrayku ñak'arinanta. Chantá Ananías wasiman kasuykuspa Saulota makisninman llanqhaykorqa, nerqataj, Hermano Saulo, Señor Jesús pichus qanman jamusajtiyki ñanpi rikurisorqa, paymin kachamuwan watejmanta rikuyta atinaykipaj, Espíritu Santowantaj junt'asqa kanaykipaj, nispa. Chay ratopacha Saulo ñawisninta qherpas jina t'aqakorqa, watejmanta rikorqa, jatarispataj bautizachikorqa. Chaymanta Sauloqa mikhuspa watejmanta qayllaykorqa, chaypitaj qhepakorqa pisi p'unchaykunata Damascopi kaj creejkunawan. Kaykama ñawirisunchis. Pikunachus mana Diospi creenkuchu, paykunaqa jaqaynejta paykuna creesqankunejta chaynejta sonqonku cambian Diospaj sonqonman. Jinata Jesús ñoqanchista apawanchis. Ñoqanchis Jesuspi creenchis ninchis. Cheqatapuni ñoqanchis t'ukuynichisman jina tiyanchis ashkhas, jinapis pisimanta pisi Señorman qayllaykuspa, Señorpaj munayninta ruwaspa, Señor jinata guiawanchis. Chay Señorpaj voluntadnenqa chayman jina ñoqanchista kawsachiwanchis, jinamanta jap'iwanchis. Ñoqapis qallariyninpi kay serviciota apaspa kay evangelizacionmanta kayqa mana ñoqawan jinachu kasharqa, pero ñawirispa, ñawirispa ñoqa astawan palabrata ñawirispa sonqoypeqa sonqoymanta karunchakorqa, jinamanta ñoqa palabrata jap'ej kani, ñoqa kay palabrata predicaspa palabraman jina kunan ñoqa kay predicanayqa manchay familiarizasqa kashani kay. Kawsayta apaykachaspa qallariyninpi mana sonqoyman kay palabra sonqoyman jinachu karqa. Pero kay Hechos jisq'on t'aqapi kaypi qhawanchis imaynatachus Sauloqa Chaykama Sauloqa Señor Jesuspi creejkunata wañurachillaytapuni munaspa kuraj kaj sacerdoteswan parlaj rerqa. Paymantataj mañarqa ordenta Damascopi kaj sinagogaspi rikuchimunanpaj Señorpaj ñanninta qhatejkunata qharista warmista ima tarispa maki watasqata Jerusalenman apananpaj. Sauloqa Damascoman rin y pay ñanta rishajtintaj janaj pachamanta uj k'anchay rikhurerqa chaymanta uj simita nerqa Saulo, Saulo imarayku qhatiykachisawankiri? Saulotaj Señorpaj palabran qhepata tiyaspa jina, pero jinallamanta uj k'anchay rikhurin chaypi uj simita payqa uyarerqa Saulo, Saulo imarayku qhatiykachawankiri? Señor qan pitaj kankiri? Ñoqa Jesús kani pitachus qan qhatiykachasanki. Riy llajtaman qallariyninpitaj chay t'ukuyninchis, chay planninchis, chay voluntadninchis waj ladoman chayta saqespa Jesuspaj palabranqa ujinata t'ukuyninchisman jina karqa chay munayninta qhateyqa ñoqanchis imaynatachus familiarizakunchis chayman astawan astawan qallaykunchis Señorman. Qallariyninpi runasqa jamunku iglesiaman, paykunata yuyayninku tiyan, mana palabra kikinyanchu paykunaman jinaqa, pero kay Saulopi qhawarichikun kay Hechos jisq'on t'aqapi Chaykama Sauloqa Señor Jesuspi creejkunata wañurachinllaytapuni munaspa kuraj kaj sacerdoteswan parlaj rerqa. Paymantataj mañarqa ordenta Damascopi kaj sinagogaspi rikuchimunanpaj Señorpaj ñanninta qhatejkunata qharista warmista ima tarispa maki watasqata Jerusalenman apananpaj. Payqa carcelman sumajta runasta churay yachaj. Jinapi Sauloqa sarqa chaypi Sauloqa Damascoman qayllaykusajtin ma uj k'anchay payman rikhurerqa. Y chay k'anchaytaj muyuykorqa Saulo, Saulo nispa nerqa, imarayku qhatiykachasawankiri nispa. Sauloqa chayta uyarispa mancharikorqa, Señor nispa, pitaj qan kankiri nispa. Ñoqa kani Jesús pitachus qan qhatiykachasanki chay. Señor Jesús qallariyninpi qhawaspa ñoqanchisqa Señorpaj contranpi rispa jinasarqanchis jinapis payqa cambiachiwanchis. Saulo sonqonpis ujinataj karqa kunankama kapusqankuna p'unchaypi ashkhas rinku congregaj chaymantapis machanku chinkarinku y chayta waj ladoman saqespa pisimanta pisi Señor Jesusman qayllaykuspa Señor llank'an chayta ñoqanchis sientey atinchis. Pero ñoqanchis chawpipi tiyan runas Señorman qayllaykunankutaqa paykuna paykuna qhawakunku. Chay jinamanta Señorqa ñoqanchis Saulota qhawanchis. Chay chaykama Sauloqa Señor Jesuspi creejkunata wañurachillaytapuni munaspa kuraj kaj sacerdoteswan parlaj rerqa. Paymantataj mañarqa ordenta Damascopi kaj sinagogaspi rikuchimunanpaj Señorpaj ñanninta qhatejkunata qharista warmista ima tarispa maki watasqata Jerusalenman apananpaj. Pero payqa Damascoman rishajtin ima karqa, jinapi ñanta rishaspa Damasco llajtaman qayllasajtinña cielomanta ujllata uj k'anchay Saulota muyuykorqa. Paytataj paytaj pampaman urmaspa parlamojta uyarerqa, Saulo, Saulo, imaraykutaj qhatiykachasawankiri? nispa. Chanta Saulo taporqa, Pitaj kanki, Señor? nispa. Pitaq qhatiykachasarqa? Jesucristota qhatiykachasarqa. Qan pitaq kanki? nispa watun. Ñoqa kani Jesús pitachus qan qhatiykachasanki. Chayta uyarispa manchayta payqa mancharikorqa. Imataq kay? nispa. Chanta chay ratomantapacha payqa pesachikun. Chantaqa Diospaj ladunmanta pay churakun. Qankunapis qallariytawan niraj Señor Jesuspi creesaspa qankunaqa yachayniykichisman yuyayniykichisman jinachá kawsakuj kankichis. Pero kaypi sumajmanta kasan palabrata ñawirisaspa pisimanta pisi qankunaqa cambiankichis kawsayniykichista Señorpaj palabranman jina. Señorman qallaykunkichis. Jinapis tiyan aychaman k'asqaykichis kayqa uj cheqa kaj kasan. Imachus cheqa kaj kasan Señorqa Saulopi manifestakun y chaypi llank'an. Saulo, Saulo, imarayku qhatiykachisawankiri? Qanpitaj kanki? Ñuqa kani Jesús pitachus qan qhatiykachasanki nispa nerqa. Chayta uyarispa payqa manchay mancharikorqa. Jinamanta payqa cambiarqa. Jesuswan tinkusqanmanta payqa ujinapi tukun. Mana yachaqchu kanku imaynatachus creenankuta tukuy yuyayninkuman jina ruwaj kanku, pero Señorpaj voluntadninmanta jawapi cristianosqa sirvisanku Señorta jinamanta cambiasan. Kunan p'unchaypi askha runas risanku iglesiaman, servicio ruwasanku, orasanku, chayqa chiqa kaj kasan. Pero uj chiqa kaj sonqoqa ujinataj Señor Jesusman. Askha kutita tukuy askha kutita paykunaqa yuyaynillankupi creenku. Niraj Señorpi creesaspa chay ñawpaj kawsayni chay Señor Jesuspi creesqaymantapacha chayqa ujina kasan. Palabra ñawirisqanmantapacha Señor sonqoyta apaykachan. Kay kawsakunay Señor Jesuspaj manta jawapi ujinata kasan. Ñawpajta imaynatachus tiyaj kani chaymantaqa ujinataj. Palabrata ñawirispa, palabrata qhatispa, pisimanta pisi thaskirispa, ñuqa rej kani, ñuqa qayllaykuni Señor Jesusman. Chayrayku kay kawsay ñuqa kawsani, kay kawsayqa pastoroj suparpatachu o Jesuspaj kawsayninchu, ñuqa chayta qhawanipuni. Pero wakin kuti ñuqa tukuynimanta jawapi tiyani, pero ujmanta ujmanta t'akaspa Señor Jesuspaj palabranqa tukuy runas juchallikorqanku. Jinapis Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta. Mana ñuqa allin yachayniyuqchu kani, mana chayqa Jesucristo justificawan, salvacionta qawan. Mana ñuqa imatapis ruwanichu justo kanaypaj. Imarayku ñuqa kaymanta parlashaykichisri? Askhas congreganku iglesiapi, nisanku Jesuspi creesqankuta. Imarayku iglesiaman jamunkuri? Askhas ninku Señor Jesuspi creesqankuta, pero ñuqanchis ukhupi karqa askha runas tukuyninta qhatisanku. Ñuqanchisqa aychanchispa qhepanta rinchis, jinapis pisimanta pisi Señor Jesusqa parlawanchis. Palabrata ñawirispa, kayqa Señor kay nejta kusikun, ñuqa pantasqa kasani, jinamanta pisimanta pisi sonqo cambian. Qankuna chayta qhawariy atinkichischu? Wakin kuti ñuqanchis aychanchispa qhepa aychanchisman jina tiyaj kanchis. Kunanqa astawan Señorman qayllaykunchis. Jinapis watejmanta ñawirinchis palabrata, ujtawan ñawirinchis, ujinata qhawanchis. Astawan cambiananchis tiyan. Qankuna chayta sientenkichischu? Ñuqapis. Askha imas tiyapuwan chaymanta. Y sapa p'unchay, p'unchaymanta p'unchay Señorman qayllaykuspa, astawan Señorman qayllaykujtiy, palabrata ñawirispa, mana entiendey atiqchu kani qallariyninpi palabra jinata nej, jinapis palabrata ñawirispa, sonqoyta comparaspa Señorpaj sonqonwan, ñuqapaj t'ukuyniyqa ujinataj Señorpaj t'ukuyninman. Chay t'ukuynimanta t'aqakuspa Señor Jesucristo sonqonwan ujlla ruwakuspaqa kasharqa jasa Señorpaj palabranta predicayqa, chay manchay k'acha karqa qallariyninpi mana yachaspa, ñuqa jinallata tiyaj kani, jinapis pisimanta pisi palabrata ñawirispa, chayrayku Ujpata juchasnin pampachasqa kashan chay ratomantapacha Espíritu Santo apaykachawan. Astawan sasa, astawan jasa karqa Biblia ñawireyqa. Espíritu Santo, ñoqa juchasniy pampachasqaña kasan kanpis, ñoqa tiyaj kani y askha wawqe mas tiyan jina costumbreman jina tiyanku qankunapi askha Señor Jesusqa pisimanta pisi Señorpajman apawanchis, qankuna Señorman qallaykojtiykichis, ujlla ruwankichis sonqoykichista Señorpa sonqonwan, chay ratomantapacha Espíritu Santoqa sonqonchispi ñoqanchis qhawanchis imaynatachus pay jatunyasqanta. Ñoqa juch'uy kasasapa iglesiaman congregaj kani, creej kani, ah ñoqaqa chunka watayuq sino kasarqani iglesiaman rej kani, ah ñoqa nej kani juchasapa kasqayta, juchallikuj kani chayrayku juchasapa karqani. Chantapis iglesiapeqa oranku jinata, Señor Jesucristoj sutinpi orayku, jina tiempo pasajtinri ñoqa entiendey aterqani Señor Jesucristo llawarninta juchaniy pampachasqa kasqanta, ñoqa entienderqani manaña juchasapa kasqayta. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun jatun k'anchayninta mana rikuyta atinkuchu. Chanta nillantaj jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesucristo nejta tukuy juchasniy pampachasqa kasan, chaymantapacha justificasqa kani. Jinapis runa masis qankuna sonqoykichispi qankunaqa aychaykichis munayninta ruway munankichis, chaymantapis palabraman k'umuykunkichis chayqa kay evangeliota willarinchis chayqa cheqatapuni Espíritu Santoqa sonqoy ukhupi palabrata qowanchis y wajkuna predicajtinkutaj tiyan runas mana paykuna allin predicankuchu Espíritu Santoqa yanapawan chantapis purichiwan manchay gracias qoni chayrayku kunanqa aycha qhepanpi kashanchis aychaj munayninman jina ñoqanchis tiyarqanchis. Astawan kunanqa aychanchispata chayqa astawan ñoqanchisman qayllaykun Señorpa graciaman jamuspa astawan tiyanchis chay gracia chawpipi. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku. Cristo Jesusninta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñoqa kayta creespa kay ñanman rini. Askha wataña pasarpayan Señor Jesuspi creesqayqa. Askha kutita ñoqapis aychaypaj qhepanta mana ñoqaqa munayniyta mana qhatinichu, jinapis kay kawsaypi kawsaspa sapa p'unchay astawan Señorman qayllaykuni, ah jinamanta pisimanta pisi astawan Señorman qayllaykuni. Ñoqaqa ñoqanchis Señorpaj uyanman kawsayninman jina ñoqanchis kawsakunchis chayrayku ministrospi iglesiapi tukunchis. Jasa kashan neyqa Señor imaynamatachus juchasninchista pampachasqanta. Chayrayku kaypi nin tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpi k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñoqa Señor Jesucristonejta justo kani. Señorpa qhepanta rispa wakin kuti p'enqakunchis, jinapis pisimanta pisi fe kapuwanchis Señorpi creenanchispaj chay ratomantapacha kawsayninchis ukhupiqa cheqatapuni Señor kawsashaspa llank'an y chayta ñoqanchis qhaway atinchis. Ñoqapis iglesiaman rishaspa Señorqa gracianta qowan. Ñoqa yacharqani Señor juchasniyta pampachasqanta, ñoqaqa nej kani juchasniyta pampachaña nispa. Jinapis sajra kaj kani, llullakoj kani, sajra imasta ruwaj kani. Runa masisniywan ñoqaqa paykunawan tantakuspa jinata kawsaj kani. Jinapis pisimanta pisi paykunamanta t'aqakuni. Jinamanta Espíritu Santo Señorpata ñuqaman jamuspa apaykachawan. Chay ratumantapacha ñuqa Señorpaj wawanpi tukuni. Y ñuqaqa Señorpi creeni. Chayrayku tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesusqa qhechuwan juchamanta. Mana ñuqa imatapis ruwanichu. Señor ñuqapi kawsaspa, payqa ñuqapi kawsan. Pisimanta pisi ñuqa chayta sientay atini, qhawariy atini. Cheqapuni kayqa kasan. Kayqa mana sonqoychu, mana chayqa kay sonqota Señor qowan, Señor gracianta qowan, chayrayku graciasta qoni. Jinamanta pisimanta pisi Señorman qayllaykunchis. Kay takiypi chayrayku ninchis, sapa p'unchay qayllaykuspa Señorman, qayllaykunchis Señorman, astawan qayllaykunchis chayqa qankuna ukhupi qhawachikun Señorpaj atiynin, ruwaynin. Chantapis chayta qhawanchikmanta Señor qankunapi llank'an chayta rikuyatinchis. Qankuna uyarinkichis Señorpaj llawarninmanta, ñuqanchis qayllaykunchis Señorman chanta ninchis, ah, Señor sufrin ñuqanejta, llawarninta t'akan ñuqanejta, payqa padecen ñuqanejta, jinamanta pisimanta pisi qayllaykunchis. Chantapis astawan Señorman qayllaykunchis. Chayrayku jasa kashan Señor llank'ana ñuqanchispi, ñuqa ministropi tukuni kay evangeliomanta. Qhawanchis imantachus cambian askha imas, jinapis faltawanraj manaraj imatapis faltawanraj yachaqay, jinapis ñuqa niyta atiykichis ñuqa ukhupiqa Señor jamuspa, Señortaj kawsayniyta apaykachasan. Amén. Qankuna a veces juchallikuyta munankichis, saqra imasta ruway munankichis, chaymanta pesachikunkichis, cheqapuni chayri? Ah, Señor kayta ñuqapi ruwan, ah, mana ñuqa kayta ruwanaychu tiyan, pisimanta pisi, cheqatapuni askha imas allinyan ñuqapiqa. Cheqatapuni astawan Señorman qayllaykuni chayqa, mana sonqollawanchu qayllaykunchis, mana chayqa kawsayninchispi Señor kawsasaspa llank'an. Chayta ñuqanchis qhaway atinchis. Qankuna ñawirinkichis, ñawirinkichis palabrata, palabrapi qhelqasqa kasan jinamanta Señor jinata apaykachawan. Qankuna chay sientay atinkichischu? Chayrayku astawan qayllallas Señorqa qankunapi llank'ay atin sapa p'unchay. Chay takiy tiyapuwanchis. Ñuqanchisqa gracia Señorpaj gracian chawpipi astawan Señorman qayllaykunchis chay janaj pachaman qayllaykusanchis. Cheqatapuni ñuqanchis janaj pachaman rishanchis chayqa chaypi mana kanchu aychaqa, mana munaykunaspis kanchu, manchay k'acha kashan Señorpa sonqonman jina kawsakuyqa. Cheqatapuni aychaj munayninman jina wakin kuti askha kutita pantanchis, transgresión ruwanchis, jinata llakichinchis Señorta. Ama imata kutichimunkichischu jina kachun. Ñuqa yachani qankunapis mana negakuy munankichischu chaytaqa askha imas tiyan aychaykichismanta, askha imas kan aychaypaj munayninqa, jinapis astawan Señorman qayllaykunchis chayqa Señor jamun sonqonchisman. Ñawpajta aychanchisman jina tiyaj kanchis, kunanqa yachanchis sacrificayta aychanchista Señorpaj. Ñuqanchis kay evangeliota predicay atinchis, atinchis willayta waj runasman Señormanta. Kawsayninchistaj cambian jinamanta. Kunanqa jamunkichis iglesiaman, kunanqa uj wata, chunka wata pasarpayn, iskay chunka wata, kinsa chunka wata, kanmanchá runas jinamanta pisimanta pisi tukuyninchismanta astawan qankunajmantaqa qankuna qayllaykunkichis Señorpaj palabranman. Señorman qayllaykuspa sapa p'unchay. Aychanchispaj qhepanpi tiyaj kanchis. Jinamantapis juchas aychan jucha junt'a kasharqanchis, pero Espíritu Santo ñuqanchisman jamuspa Señorpaj munayninman jina tukuchiwanchis. Askha imas tiyan aychanchismanta, jinapis Señorpaj gracianpaj chawpinpi cambianchis askhata. Qankuna chayta qhawankichischu, sientenkichischu? Qankuna kay pachamanta lluqsispa atinkichis saqeyta tukuy imata aychaykichismantaqa. Ama allinpaj qhawaychischu kay pachamanta imaspeqa, mana chayqa Señorpa sonqonwan tiyaspa kawsaspa manchay lliphirenqa kawsayniykichisqa, manchay k'acha kanqa. Mana chayraykuqa decepcionakuychischu, qankunaqa runas kanchis, pero aychanchismanta t'aqakuspa Señor Jesucristoman mana kayta atinchischu, ñuqapis saqeni imatapis aychaypaj, mana ñuqallapajchu, wakinkuna Señor Jesuspi creenku kanpis, jinamantapis pisimanta pisi, mana ñuqa niykichischu allin ruwashankichis nispa, pero ñuqa saqeni imatapis, pisimanta pisi Señor Jesusman qayllaykuspa, astawan qayllaykun chayqa qankuna nejta qhawarichikun Señorpaj ruwaynin atiynin. Señor Jesustaj llank'an jinamanta chayta ñuqanchis qhaway atinchis, yachaqayta atinchis. Sut'ipuni kasan chay janaj pachaman rispa kay pachamanta t'aqakuspa Señor Jesuswan tiyasaspa bendecisqa kawsayta kawsakusun. Kunanqa aychanchispaj munayninman jina ñuqanchisqa mikhunaman k'umuykunchis, cheqapuni jinapis astawan qayllalla Señor Jesusman kanchis, imaynatachus nin kay takiy sa p'unchaymanta sapa p'unchay astawan qaylla Señorman. Mana kayqa astawan karunchasqachu, aniyta munan Señorpaj atiynin ñuqaman jatunyan. Astawan qayllaykusunchis Señormanqa, astawan qayllalla Señorman kanchayqa aychanchispaj munaynin, qankuna atipay atisunchis chay aychaj munayninta. Atiyan runas aychanpaj munayninta ruwanku, chay aychanpaj munayninman jina paykuna urmanqanku chanta chinkachisqa kasanqanku. Chayrayku oranchis, palabrata ñawirinchis, servicio tiyan, comunión kapuwajtinchistaq ñuqaqa imaynata llank'asaj Señorpaj obranpi pisimanta pisi astawan t'aqakuspa Señor qankunapi qhawachikun. Señor nin, Señor nin, ñuqanchis nin, Señor ñuqapi tiyan nispa, jinapis aychaman ñuqanchis k'umuykunchis. Kunan qankuna kayta uyarinkichis, ñuqa creeni qankuna astawan yuyaykachanaykichista. Aychata qhatispaqa mana allinchu kasqa aychanchis qhatiyqa, ñawpajta k'acha kaspa jina karqa aycha qhatiyqa, jinapis pisimanta pisi astawan Señorman qayllaykunanchis tiyan. Chay sonqo kapusonqachis y feyniykichistaj wiñanqa. Señortaj qankuna ukhupi cheqatapuni kanqa, feyniykichis kanqa Señorpi creenaykichispaj, astawanpis Señorman qayllaykunkichis. Chay jina kajtin espirituales kankichis, santos kankichis, k'achas kankichis, jinamanta Señorpaj manifestacionninta qhawariy atinkichis. Jinapis jatun ch'ampa kashan aychawan maqanakuyqa qankuna ukhupi qhawanchis imata imaynatachus aychaj munaynin qankunata dominasunkichis. Qankuna allin imata mikhuy munankichis, samay munankichis, allin kay munankichis, jinapis Señorpi feyninchis kanqa, ñuqanchis yachanchis kay k'acha kasqanta, ñuqa yachani k'acha kasqanta, jinapis ñuqanchis kaymanta t'akakusunchis, kaymanta t'aqakuspa pisimanta pisi ñuqanchisqa tiempoña kashan Señor Jesuspi creesqanchis, jinapis manaraj ñuqanchisqa nishanchis astawan karunchasqaraj kashani Señormanta nispa, pero qankuna Señorman qayllaykunkichis chayqa qankuna nejta qankunapi Señor lliphirenqa, Señorpaj atiynin kay jallp'api qhawarichikun. Qankunaqa atinkichis kay graciata tarinankuta. Ñoqa pastor kani, a vecesqa p'enqakuni qankunapis iglesiata qhawaspa, serviciosta qospa, qankuna sonqoykichispeqa askha tiyan aychaykichis chay qhatatiwanchis. Kayqa pisimanta pisi saqespa hinanchis, pero kay pachamanta ripuspa chay p'unchaypi uj sonqolla kaspa Señorwan wiñaypaj kawsasun Señorwan khuska. Mana aychanchis kasqanrayku bendecisqa bendición bendecisqa kawsaypi kawsankichis hinata creenchis. Chayrayku cheqapuni Señor Jesuspi creeykiqa astawan allin kasan Señor Jesuspi confiay, ñoqanchispi confiakunanchista tukuy chayta yachanku. Aychanchispi nin haku mikhumusunchis askha kutita ñoqanchis kanchis runas aychaman hina tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku. Cristo Jesusnata huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Hinapis askha wawqi masis espirituales kanku, mana tukuychu pero qankuna ukhupi 20, 30% Señor Jesús kasan sonqoykichispi. 50, 80 wakinkunaqa cheqatapuni chay runasqa p'enqachinawankupaj hina kaspa ñoqa pastor kaspa ñoqa p'enqakuni. Chantapis respetani cheqatapuni kunanqa ninchis Señor Jesuswan khuska kawsasqanchista. Jinapis kay aychanchismanta kaspa aychanchispaj munayninta qhatispa jinata ñoqanchis wakin kuti ruwashanchis. Pero kayta riqsispa astawan Señorta riqsispa pisimanta pisi, pisimanta pisi qankunaqa thaskirinkichis. Voluntad Señor Jesuspaj voluntadninta qhatinkichis chayqa atinkichis k'acha kawsaypi kawsakuyta, kawsayniykichis astawan qaylla Señorman kanqa. Kanman 50, 60, 70% chayqa Señorman kikinchá Señorman qayllaykuspa kusiyta qospa Señorman Diospaj voluntadninta junt'aspa munayku kanaykichista wawqi masis Señorpaj munayninta junt'anaykichista. Qankunaqa palabrata ñawirispa, oraspa askha imas tiyan aychaypaj a veces nin aychay qhatisani imarayku. Chayqa allinyaspa hinan cheqapunichari hinapis astawan Señorman qayllaykunchis Jesús Señor sonqonchisqa Señorman qayllaykun cheqatapuni y qankuna nejta Señorqa kallpawan llank'irenqa. Chantapis hanaq pachaman ripuqtiykichis qankuna kay sonqowan hanaq pachaman rinkichis chayqa nicha allinchu kanman. Pero chayta t'aqaspa Señorpaq sonqonwan tiyaspa kawsayniykichisqa lliphirenqa. Hinata k'acha kawsay atinkichis. Kaytaqa mana palabraswan niy atinchischu. Mana ñuqa niyta atinichu. Ñuqapis ñuqaqa Señorman qayllaykuni, palabrata ñawirini, orani, astawan ñuqa Señorpaq sonqonwan ujllata ruwan chayqa sonqoypiqa samani. Señorwan tinkuspaqa Señor gracianta quwanchis. Qankunapis chay graciata taripankichis. Tukuy sonqoywan ñuqa chayta yachani. Wawqi masis, cheqatapuni qankunaqa kawsaspa mana Señor Jesusta riqsispa chantapis iglesiawan tinkunkichis imaynapis kanman qankunaqa Señorta riqsiyta atinkichis hinamantapis huchaniykichis pampachasqa kasan. Señorqa pampachaña huchaninchista kayqa niyta munan qankuna ukhupi Señor Jesús pisimanta pisi qankunaqa siente atinkichis imatachus pay llank'asqanta. Ujinata kasan kayqa ñawpaqmanta pisimanta pisi kayqa pisimanta pisi aychaj munaynin kunanqa Kanqachá Espíritu Santoqa astawan apaykachasonqachis espíritu aychamantaqa. Chayrayku espirituales kankichis. Pastor Oxuparqa watasraj faltan, 10 wata jinaraj faltan. Mana yachanichu jayk'a tiempochus pasananta. Jinapis mana aychaj munayninman jinachu tiyani. Kayta waj ladoman saqespa, Señorpaj palabraman qhatispa, jinata kawsas chay ratomantapacha imata kanqa? Qankuna ukhupi Diospaj jatun atiynin qhawarichikun, chayta qhawariy atinkichis. Entiendenkichischu? Pisimanta pisi qankuna siente atinkichis imaynatachus Señorman kikinyankichis chayta. Payqa ñuqa sienteni a Señor Jesusman rijch'akuspa jinani ñuqa celos sienteni, envidia sienteni, pero chay aychapa munayninmanta t'aqakuspa astawan qayllaykunchis Señorman y graciata jinamanta tarinchis ima chay k'acha kawsayta chay tiyapuwasunchis jinamanta kawsayatsunchis. Espíritu Santo imata niwanchis? Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesús nejta. Señorqa juchasninchista pampachaña. Señorpaj gracian nejta ñuqanchisqa justificasqa qhasillamanta kanchis. Jinapis ñuqanchisqa aychanchista qhatisanchis wakinkuteqa ñuqanchis Señorman k'umuykunchis. Pero espiritualisman tukunchis chayqa espiritual kawsayta tiyanchis Diospaj voluntadninman jinalla. Jina kanqa chay kay pachaqa sumajta allinyanqa. Señorman astawan qayllaykuspa aychapaj munayninmanta astawan qankunaqa ñawirinkichis comunión kapusunkichis hermanoswan kawsayniykichisqa manchay k'acha kanqa Señorman qayllaykuspa. Señor qankuna ukhupi Señorpaj atiynin qhawarichikun pisimanta pisi chayta qhawariy atinkichis. Manchay kusi chayqa cheqapuni chari kurajninmanta tiyasanchis aychanchispaj qhepanpi munayninchispaj qhepanpi kawsakunchis. Ñuqapis kunanqa kayqa ñuqaqa kayqa mana ashkha kayqa mana allinchu jinani sani ruwasani nini kanpis manaraj ñuqaqa aychaman k'askasqa kani aychaypaj munayninta ruway munani mikhuy munani mikhunata mask'ani ñuqaqa jinata comodidadta mask'ani chay sunqu ñuqapi llank'an. Jinapis Señor Jesusqa kay jallp'aman jamuspa Dios kaspa payqa runa jina tiyan wakinkuteqa tukuyninpi kayqa kayqa runaspata tiyan manaña samanchu runas jina Señor ukhupi astawan qayllaykuspa Diosman qayllaykuspa pikunachus kurajña kanku janaj pachaman rispa kay pachata saqespa paykunaqa t'akaqonqanku kay aychamanta atinqanku Señorwan parlayta tinkonqanku miembroswan comunionninku kanqa chay ratopiqa atinqanku saqeyta tukuy imata aychamanta y k'acha kawsayta kawsanqanku kusiy chawpipi. Jinata ñuqa creeni tukuy sunquywan. Palabrapi qhawarin chayqa mana kanchu pipis mana juchallikuqqa chayrayku nin tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Mana kanchu ni ujllapis mana juchallikuqqa. Tukuy juchallikunku kaypiqa. Uj juchallikun ashkhata ujqa pisita aychapaj munayninman jina tiyasanchis. Ñuqa juch'uy kasajtiy niraj 10 watayta junt'asaspa juchasniy pampachasqa kasasqa chay juchasniy pampachasqa kasqamantapacha ñuqaqa atini qhawayta imantachus qayllaykurqani imantachus aychamanta t'aqakuq kani. Aychaypaj munayniy karqa mikhuy munani yarqhawan chayqa mikhuy munani a veces ninqa misk'i mikhuy munani askha t'ukuykunas tiyapuwan pero chay ukhupiqa pisimanta pisi Señorman qayllaykuni astawan astawan qayllaykuni. Qankunapis Señor Jesuswan kikinyankichis chayqa, Señor llank'an qankunapi kay atiyqa Señorpata mana qankunata karqachu, pero chay graciata qankuna qhawariyatinkichis. Mana kayqa jasachu, ñuqa pastor kani jinapis cheqapuni ñuqa qhawani ñuqata ima faltawasqanta, jinapis aychaypa wasanpichu aychaypa qhepanpichu tiyasaj mana jina niykichu, pisimanta pisi palabraj qhepanta qankuna k'umuykunkichej astawan qayllaykunkichejqa espirituwankichis kankichis kay evangeliota predicankichis runastaj salvacionta taripanqanku Señortaj glorificanqa qankunanejta chay manifestación rikhurenqa ñoqa tukuy sonqoywan chayta creeni iglesiaman jamuspa palabrata uyarispa qankunaqa sientenkichischu Señor sonqoykichis Señorman qayllaykusqanta comunión kapusunkichis chay hermano salvoswan qankunapis atinkichis qhawariyta ñoqa kay ministeriota apaspa rikuy atini imaynatachus Señormanta astawan qaylla kasqayta jinapis kanraj aychanchispata mana niyta atinichu mana kapuwasqantaqa uj tiempo pasasqanmanta cheqatapuni taripasun Señorpaj glorianta. Runas salvacionta juchasninku pampachanku paykuna manaña infiernoman renqankuchu manachayqa janaj pachaman renqanku Señorwan tinkuspataj ñawisninku kawsayninku cambianqa Señor jinata ruwanqa y kawsayninkutaj manchay k'acha kanqa chantapis mana allin uyarejkunaqa watuychis compartiychis Señormanta parlaychis wakinkuna wawqe masisqa kunan paqarin jamunku phusaj phaninkama jina ñuqa t'ukurini Señor Jesusqa Dios pipis kachun maypis kachun tinkuyta atin. Kunanpis Señor Jesuswan tinkuychis chay sonqowan sayarispa qallariyninmantapacha munayku parlanaykichista sonqoykichiswan niraj puñusaspa Señor Jesuswan compartiychis allin puñuchun Señor mana chayqa faltanchu ninaykichisqa qankuna puñojtiykichejqa jina niychis ñoqa kurajña kani pisimanta pisi pisimanta pisi Señorman qayllaykusani ñawpajtaqa aychamanta mana t'aqakuyatachu kani jinapis pisimanta pisi allinyan chayrayku ñoqa graciasta qoni Señorpi creespa Señortaj uj sonqolla ñoqanchiswan kashan chayqa manchay k'acha jinapis ñoqanchikpata aycha tiyan aychaj munaynenqa Espíritu Santo contranpi kashan kay fe kawsayta apaspa ñoqanchej aychaman urmanchis jinapis creenchis chantapis aychaj trampanpi urmanchejqa manchay k'acha Señor Jesuspi creeyqa kashan juchasninchis pampachasqa kasqanmanta chanta tukuyninpitaj guías janaj pachamanta mana yachanichu cambiananchista uj tutamanta q'ayantinpaj jinapis pisimanta pisi qayllaykushanchis Señorman y ujlla sonqonchis kanqa Señorwan pero rispa Señorpaj sonqonwan rispa ñoqanchisman kikinchayqa kanqa mana kanchu imapis llakikunapajqa jinamanta gracia taripasun manchay k'acha kawsayta kawsakusunchis wawqe masis pikunastachus ñoqa respetani graciasta qoykichis servicio domingoman jamusqaykichismanta iglesiaman jamuspa astawan palabrata uyarinkichis chayqa aychamantapis astawan qallaykunkichis Diosman niraj puñushaspa palabrata ñawirispa allin kashan oranaykichis niraj puñushaspa kachun familias amigos parientes qankuna Señor Jesusman parlaychis oraychis paykunanejta jinamanta Señor llank'anqa manchay k'acha kay kanqa ñoqapis jina kaj kani qankuna orankichis chayqa uj runa ñoqa jina orani sajra imasta ruwani jinapis Señor uyariwan jinapis saqewan chayqa sumajmanta kashan feyqa astawan wiñarin kay gracia chawpinpi Señorman qayllaykuchis jinata t'ukurej kani kunamantapacha tukuy t'ukuykunas aycha Aychanchismanta chaymanta t'aqakusunchis. Palabra qhepanta Espíritu Santo palabrannejta astawan qayllaykusunchis Espíritu Santoman chayqa qayllaykusunchis Señorpa kawsayninman. Entiendenkichischu kayta? Chayrayku Señorpi creespa kay fe chawpipi creenchis Señorpi. Manchay k'acha kusiy kawsaypi kay kawsayqa kusiypi kanqa. Hina ñuqa tiyanaykichista munani wiñaypaq suyani k'acha kawsayta tiyanaykichista. Askha gracias qoykichis. Kunan orasunchis. Tata Dios Santo graciasta qoyku. Ñuqaykuqa aychamanta karqayku hinamanta tiyayku aychapi tiyaq kayku aycha chawpipi chaymantapis karunchakuyku espíritu jinapi Señor guiawayku ujlla Señorwan kunan kayku Señor munayku qallaykuyta astawan Señorman y chay imagen semejanza Señormanta ñuqanchis ñuqaykupi qhawakuchun Señorta glorificaspa munayku kay gracia kananta Señorpaj kay miembros chawpipi saludninkuta qhawariy sonqonkuta allin kanankupaj chantapis saqey Diospaj sonqonta k'acha kawsaypi kawsakunankupaj graciasta qospa kusiypi kusiyta qonankupaj Señorman kay munasqa wawqi masi chawpipi kay hatun gracia Señorpata mirarichun orayku Señor Jesús sutinpi amén.